Molweni bahlali, I hope niyaphila. Ezinibona ke kulandawo sikuyo kukho abahlali and banomsindo. Abahlali bafuna impendulo apha eVitsense Primary School. Before singene kuyo ke bahlali, if awukathi subscribe, sicela uthi subscribe then ubukele le ndaba sikuyo namhlanje. Without wasting time, bahlali kuthiwa kwesi sikolo sikuso kurechwe umntana and lo mntana urechwele ngase toilet yalapha esikolweni. Umbuzo wabahlali uthi ingenzeka kanjani esikolweni? So abahlali bathi ngoku bafuna ubona iCCTV bazibonele ngokwabo uthi ngubani uyenze lento emntwaneni. But ke bahlali andifuna ukuthi simoshe ixesha. Khanizibonele ukuba kwenzeke njani namhlanje eVitsense. Umntanam uku-same age nalona uvelelwe yile nto baseklasini eyi-1, so ndibuya kwi-night andikhange ndikwankalali, ndiye ndavakalelwa bendikhala ndaqonda uba mandisuke endlini ndizokhalisana nomzali walo mntana uzokufumaneka impendulo uba umntana uvelelwa yingxaki enje phakathi esikolweni kanjani ngoba bekutheni. So silapha for impendulo uba umntana uvelelwe yile ngxaki ngolwesithathu kodwa izovela namhlanje. Nakhona anivi esikolweni mhlawumbe kuzabakho i-meeting isikole sihandle children's kunye bezabazali. Asikhange isikolo sidibane ne-community like abahlali okanye abazali babantwana balapha esikolweni. Khange sifumane nomzali womntana akhange afumane into uyile uyovula i-case but i-case yakhe akhange ilandelelwe until today. Sibuhlungu kakhulu because le nto yenzekileyo andiyilindelanga emntwaneni kabani naku-enem yam le nto yenzekileyo. Sikhubekile sibuhlungu yilaa nto sishiye izindlu zethu sazolulisana nomama womntana kuba ilaa nto kuthiwa yilimba ndiyayazi injalo. Sifuna i-justice for lo mntana, sifuna inyani icace uba le rape ivele kweliphi icala because ngoku sinezisolo zoba uprincipal uyasibaleka kuthiwa ebelapha jikijiki akekho, kwathiwa nomisi womntana akekho kodwa all find out umisi womntana ukhona apha ngaphakathi. So sifuna i-justice for umntana orechiweyo. Ewe bhuti wam ndivile umisi womntana usuke kwakhe waya emzalini womntana wafika wathi kumzali womntana mabathandaze zikhona ibenefit azazifumana. Zizo ezi benefit esifuna uzizwa apho uba zeziphi ezi benefit uzazifumana emveni kwe-rape and ngowuphi lo mthandazo uzawuhlamba i-rape ibe ngathi umntana khange aretsho kodwa uretshiwe. Zezo mpendulo, zezo benefit esifuna uziva silapho singabazali. Ndingomnye wabantu abalwele ukuba sifumane esi sikolo. Sifumana esi sikolo kungoba abantwana bethu bebehlukumezwa mabeya kwizikolo ezingaphandle kule ndawo yethu. Ngoku into siyifunayo, sifuna ukuba njengoba besifuna ukhuseleko ukuze silwele esi sikolo, sifuna ukuba ukhuseleko luqhubeleke. Sifuna ukuba umntu oyenze le nto makatshathe okanye atshathiswe. Ndifuna ukuba at the end of the day umntu oyenze le nto, i-victim, makabanjwe amele into akayenzileyo ukwenzela uba umntana afumane ukuphumla emphefumlweni nasengqondweni, afumane i-justice. Sibathumela kwitishara, kube khona unogada, kube khona bonke abantu abakhoyo. So kuba bonke aba bantu abakhoyo kule yadi sijonge ukuba bonke bavavanywe kuzofumaneka uba ngowuphi umntu oyenze le nto. Okwangoku asimazi kodwa siyayazi uba umthetho ungahamba ngendlela
le ekufuneka uhambe ngayo angafumaneka lo mntu oyenzileyo ukwalapha phakathi kwabo, akakho ngaphandle kweyadi, ukwalapha ngaphakathi. Nibavile ke abahlali nizivile inkokeli zokuhlala okwangoku kufuneka sive kumama womntwana ukuthi uthini, kwenzeke ntoni. Hayi, nyhani nayenzeka nyhani lena. Athi ukhazi wam, guys, eza prank zam ndizithandayo ayiyo prank this time around, uphuma igazi manyanyana. And by that time ndaba shocked, I don't want to lie, ndaba shocked kakhulu because bengalindelanga nto, uyabo. And then buyile umntana esikoleni bamkhululisa, babona nyani bawuphuma igazi. Later on, I think phango 8 umeza ufikile endlini uzoqonda lento, uyabuzwa endlini bakwenzeka ntoni, uyoyika uthetha, akafuni uthetha. So ineighbor yam ifikile yabuza emntaneni noma kwenzeka ntoni. Kulapho ke kumntana athethileyo uba ukhona umuntu omrepileyo esikolweni, uphume eklasini ecela kumisa uba ucela uya etoilet. So xa efika etoilet uthi ukhona lo muntu umkhwazileyo, akamazi bangubani, akalazi igama lakhe, but uthi if angambona angampointa. So mna ndifike izolo apha ekuseni, xa ndifikele apha esikolweni, ndiza apha kuprincipal. Xa ndifika apha kuprincipal ndithi kuprincipal ndicela andinantsike andibonise i-footage, or else ndicela ubiza umntana wam aze apha esikolweni azokhombisa uba ngubani lo uriphe umntanam. Khangavume uprincipal, wathi akazokwazi uyenza loo nto. Ndiphumile nama ndaya ekhaya, ndi-emotional ndinjalo, ndafika ndahlala ekhaya ndacinga, ndaqoma okay mandiphindele back epolice station. Ndaphindele epolice station ndiyochaza uba ndicela amapolisa andizise apha esikolweni ndizocela ntoni, i-footage. Athe kum amapolisa nawo awazukwazi ukuza nam apha esikolweni sizothatha i-footage because i-case yam, le case yomntanam seko-detective abasemilantini, which is fine. Ndabuya ke ndahlala phantsi izolo late njalo, I think noba 4:30, 5:30 soon ndihleli phaa ekhaya, andihlelanga in fact ndilele. Kutsho inoko, umamam ukhona edining room, kutsho inoko angene andivusa umamam uba ukhona umuntu ondifunayo, yabo. Ndiphume ndihlale esitulweni andibulise komisi, athethe umisi athi ubana umisi womntanam athi ubana uyandicela, ucela ndingayivuli icase iyalo mntana urephe umntanam. That time mna ndivuka ebuthongweni, yabo, ingqondo yam isalele kancinci, yabo. Ndihleli esitulweni ndimmamele, andimphendula antini, uyathetha uba ndicela ndingayivuli icase. Lo mntu owenze le nto emntaneni wam iyafana noba ndimbambisile, uzawubanjwa okanye akazubanjwa, because badla ngobanjwa baphume, yabo. So mna I was like, umisi njema eze apha ekhaya inoba uzothini, yinto lazama undixelela yona, you understand. Athandaze ke lo misi, abethetha uthi lo misi izitori zakhe endibasela izitori ezi-unnecessary ezingangeniyo kule nto ele-rape umntanam, but ngoku athethayo andimmamelanga. Azothi ubana kum ndiyayazi mama omntana le nto ungenzeka le nto endiyithethayo apha kuwe ayizungena ihlale apha kum engqondweni. Manje ndiziphendula kum apha engqondweni uba kakade ayizohlala because le nto ithethayo awu-understandi, because lo mntana ureyitshiweyo ngoku ayingomntana wakhe, ngumntana wam. Umntana uthi ureyitshwe ngutishara okanye ngomnye umfundi? Uthi ureyitshwe ngomnye umfundi, yes. Akamazi mhlawumbi ugrade bani lo mfundi? No, akamazi uba ukugrade bani, akamazi igama lakhe, but uthi yena if bangabekwa apha angakwazi umpointa, which is uprincipal khangavume ke ngoku uba mandiyenze loo nto. Uziva njani wena ngale ndlela isikole siyihendishe njalo le case yomntana? Oh, ndifila sad kakhulu because le nto yenzeke ngolesithathu. In fact bona bayive kwangoLesithathu because the time umntanam esenzeka le nto ubiziwe umisibhozo, umisi uhlala phaa kufitshane ekhaya, ubiziwe makazobona. So bona abakwazanga uthatha amanyathelo for uba umntanam akhawuleze ancedeke. Khange kubuze zimeeting, akho nix eyenziweyo kubana namhlanje ingwena babiza imeeting namhlanje. In fact ikhabiza imeeting ndim umuntu ongene egroupini yaseVetsanti ndachaza istory somntanam. So that's why abahlali belapha ke ngoku bafuna uqonda kutheni ngafuna unika i-footage. Yilena endifunayo mna, ndifuna i-justice for umntanam. Akuzurecha umntanam sogqiba kuthuleke. Mncinci kaloku umntanam, 7 years old, aqhaqhoba uvirgin esikolweni. Asizisa abantwana esikolweni for uba mabathini, mabazofunda. Andithi umntana xa mzisa esikolweni
uprotectekile mos esikolweni. So ngoxa ndizaphela ndimzise esikolweni kanti ndimzise uba makazoreyitshwa esikolweni and then uprincipal akekho namhlanje kuthiwa uyagula. Itheni azawugula ngale mini? Kutheni azawugula? Bayayazi abantu bakwesi sikolo bakwenzeke ntoni emntaneni wam, and wonke umuntu ophangela apha uyayazi uba kwenzeke ntoni emntaneni wam. Qha akekho right to at all. Andifuni uxoka. Still usableeda nangoku, uyableeda umntanam and akekho right to at all, and then nam andikho right, so ndiphinde ndibe right futhi. I-department ithi bayanincedisa nge-counselling. Seniyifumene nomntana? Asikayifumani. Into eyenzeke ngolesithathu besuppose umntanam khangabuye kwalaa mini, but bakwazile umbuyisa kuba bengekafiki nanamhlanje. Ndisalindile nangoku. Uphi umntana ngoku? Usendlini. Kuthiwa lo mise bethetha ngento ze-benefits ntontoni. Yes, uthethile ngento edibene ne-benefit for abantu. Bendingam-understandi kakuhle but ndivile indawo ethi funeke ndilwele umntanam qha afumane i-benefit from government. So khange ndim-understande ngelaa xesha ngoba esitsho, you understand? Khange ndim-understande too at all. Nkosi. Linjalo ke ibali lomntwana wase-Vincent Primary School bahlali. Amapolisa athi asaphanda, udepartment naye uthi usaphanda. Akukabikho nomuntu ubanjiweyo okwangoku, kodwa ikhesi iyaqhubekeka. Injalo bahlali, masiphume sizobe si-update if anything new comes out. Enkosi.